Tiam 21, luag ib txwm cav hais tias tiam 21 no yuav yog tiam tshiab, yuav ua dab tsi los yuav ua yam tshiab, technology los has xab mais, tib neeg los yuav hloov mus tsaws nyub tsaws xab mais. Tiam sis kuv muab saib los lawm ntawm peb cov Hmoob tseem tshuav ib qho uas kuv xav kom peb los hloov na yom. Muab hais los cub pab xoom hnub no kuv yuav los tham qhov clip video ntawm no yog kuv xav los tshem rau peb cov Hmoob thoob ntuj, kom peb cov poj niam Hmoob nws ho muaj xiv thauj thiam li peb cov txiv neej Hmoob thiab na yom. Dej xab phob kam noj kev haus los yog yuav muaj ib pluag noj ib pluag haus, ua li cas peb cov txiv neej ho yuav hais tias nyob pem rooj ua ntej noj tag ces cov poj niam mam li los noj lawv qab. Qhov no yog qhov uas kuv xav kom peb tsoom Hmoob sawv daws los muab tig coj los xav, muab khaws coj los ua chaw xav hais tias peb yuav muab hloov li cas. Vim rau qhov yog hais tias tsis muaj tus poj niam ne, koj puas yuav ua tau ib pluag noj ib pluag haus thiab koj lub neej yuav zoo li cas? Kuv xav kom peb tsoom Hmoob sawv daws los sib cog los share qhov clip video ntawm no, txhawm rau qhov los mus pauv kom peb tsoom Hmoob sawv daws kom poj niam thiab txiv neej muaj vaj huam sib luag. Tsis hais txiv neej poj niam, yog yuav lub neej yuav zoo, lub neej yuav ruaj khov, yuav tsum yog ob leeg muaj vaj huam sib luag. Tiam sis tsis yog hais tias yuav cia txiv neej muaj xiv dua poj niam. Dej xab phob muab saib rau lub neej pab cub npas tam sim no, peb txiv neej ces txawm nws twb muaj poj niam me nyuam tag, nws txawm yuav tham hluas nkauj ua laij ua lees los teb chaws luag yeej tsis hais yeej tsis cem. Tiam sis cov tus poj niam ces tsuas yog ib nyuag tawm mus sab nraud nrog tus txiv neej xwb ces luag yuav muab thuam thuam thuam, muab hais hais hais, muab cem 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 thoob ntuj ua lawv hais uas muab cem cem lwj tag tsis pom qab yuav muab ntsej muag cia rau qhov twg li. Ntawm qhov no yog qhov uas kuv xav kom peb tsoom Hmoob sawv daws tig coj los xav, muab khaws coj los hais, hais tias peb yuav muab hloov li cas. Tsis yog hais tias kuv muab xiv rau poj niam es poj niam yuav ua li cas los tau. Qhov no yog qhov kuv xav kom peb tsoom Hmoob sawv daws sib nkag siab los muab vaj huam sib luag. Tsis hais Hmoob nyob rau Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb, rau sab ntuj tim ub los yog rau teb chaws Amelikas. Vim rau qhov lwm haiv neeg luag twb hloov los mus lawm, poj niam txiv neej twb muaj xiv xab mem phaj ib yam, tiam sis kuv saib los tseem tshuav peb tsoom Hmoob, peb haiv Hmoob uas tus poj niam nws tseem tsis tau muaj xiv thau thiam tus txiv neej na yom. Kuv xav kom peb muab qhov clip video uas kuv tab tom los tham hnub no khaws coj mus hais, khaws coj mus xav seb peb yuav zoo muab hloov ua li cas na yom. Zoo tshaj plaws yog tus poj niam thiab txiv neej muaj xiv xab mem phaj, kuv ntseeg tau hais tias peb lub neej Hmoob yav tom ntej no yuav tsum muaj kev vam meej xwb. Ua tsaug ntau na yom.